Dega TV kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơ̆ng klăm anai jing ñu kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Kiăng thâo hơdơr kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah hăng mông anai kâo ăt ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, đơđa dŏ amăng tơlơi rơngot, đơđa dŏ tơlơi blŏng bơngăt, đơđa dŏ amăng tơlơi gleh glar. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng gir run, mă bruă, kiăng gir tơ̆n nao pơ anăp dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah anŭn wơ̆t hăng mông anai phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta pơ Việt Nam tih, hăng lu bă tơlơi rơngot hning blŏng bơngăt abih bang bruă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀing ta kiăng gir run, laih mă bruă kơjăp tui dơ̆ng, laih mă bruă sa ai sa pran. Mông anai kâo ƀu hmâo hơget ôh kâo brơi glaĭ kơ ƀing ih, samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo, kâo kiăng rŭt sur brơi pran jua kơ ƀing ta kiăng đĭ ai hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta mrô sa, mrô dua, kiăng kơjăp tui hăng tơlơi pơmĭn kơ klô, ƀiădah anŭn tơlơi kơjăp pran jua kĕ pi đĭ hơtai pơ anăp tih. Tui anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng kâo ră anai kâo ăt pơmĭn mơ̆n kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng phung tơpul hơkrŭ đưm đă ră hlâo, wơ̆t hăng tơpul Dega, wơ̆t tơpul Fulro, ăt dŏ pơmĭn glaĭ mơ̆n phung djuai ania kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n phung Yuan klin ñu hil nik kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn laĭ kơ ƀing ta soh sat, laĭ ƀing ta phản động khủng bố, laih anŭn kiăng pơrăm pơrai kơnuk kơna kơ ƀing ñu, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn yua kơ lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi dŏ čar tač rơngiao. Laih anŭn ñu laĭ ƀing kơnuk kơna laĭ djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi, kơnuk kơna Yuan ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơrăm pơrai tơlơi pơmĭn kơ klô, laih anŭn bruă hơget ta ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta, ta hơdơr glaĭ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ truh ră anai, samơ̆ ih ăt ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ lăm kai tơngan Yuan tơpuăn, ƀiădah anŭn ñu dưi ngă kơ ƀing ta abih bang bruă, tơdah ta ngă kơtor ngă rơta, ƀing ñu tŭ juă laih blơi dram gơnam ta hrup mơ̆n mơ̆n. Laih anŭn blơi ngăn đĭ sĭ ngăn trŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn brơi ƀing hơdơr, ƀiădah anŭn hlơi hmâo ngă pơdai, laih ngă kơtor, ngă rơta, laih ta ƀuh laih pơ lăm čar tơpơngư pơ Central Highland of Vietnam kơ ƀing ta. Samơ̆ pơ kơ ta dŏ lăm čar rơngiao lĕ met wa ayŏng adơi, ta ăt ƀuh rơđah kơ abih bang tơlơi ƀing Yuan rŏh Yuan klin ñu hmâo ngă kơ ƀing ta, cộng sản ñu hmâo ngă kơ ƀing ta. Ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Pô hlơi hmâo ƀiă tơlơi kơhnâo, ñu kiăng pơrăm pơrai hĭ tơlơi hơdip gơ̆. Pô hlơi kiăng đĭ ngă yŏng glông, laih anŭn ñu pơdjai hĭ gơ̆, tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tui hăng ta ƀuh tơlơi lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Lu tơlơi rơngot, ƀiădah anŭn tơlơi rơngot lăm pran jua kơ ƀing ta, ta ƀu thâo pơdah. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah hlơi thâo mưn kơ bruă ră anai, sĭt nik mơ̆n ta či thâo hlơi hiam, hlơi klă. Tui anŭn mơ̆n đưm đă ră hlâo tih, ƀiădah anŭn kơnuk kơna Yuan ñu yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ngă than ƀing ñu blah Prăng blah Mi, laih anŭn ta ngă than Mi blah Prăng blah tơdruă ta, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ƀing Yuan yua kơ ƀing ta ră anai. Pô hlơi mă bruă amăng xã amăng huyện, laih anŭn ba nao công an Yuan taih čăm kơ phung yu đaŏ kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih ngă sat kơ ƀing đaŏ Ơi Adai, laih ngă lum ta hăng tui anai tui adih, laih pơgŏ kơ lui tơlơi đaŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, ta khŏm hơdơr bĕ, laih anŭn bruă kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah anŭn ƀu hmâo pô hlơi lui raih ôh bruă kơ ƀing ta ră anai met wa ayŏng adơi ah. Wơ̆t hăng ƀing ih khŏm gir, wơ̆t hăng kâo pô, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih anŭn ta kiăng ngă sa pran sa jua, laih mă bruă đĭ ai tui ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Djăp anih anŏk kơ ƀing ta nao, laih anŭn ta khŏm hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah čar Việt Nam khŏm thâo gir run, wơ̆t hăng rơbuh khŏm gŭ đĭ, rơbuh khŏm gŭ đĭ. Anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ngă, ơ met wa ayŏng adơi. Kâo thâo tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi rơngot hning, tơlơi čŏk hia, wơ̆t hăng tơlơi prŏk ƀuah kơ mông anai. Ƀiădah anŭn đơđa dŏ sang krư̆ sang mơnă, đơđa dŏ arăng, kơnuk kơna Yuan ñu taih čăm dŏ amăng sang xã sang huyện, wơ̆t hăng sang krư̆ sang mơnă, ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn tơdah ta kiăng hmâo sĭt hăng tơlơi bruă kơ ƀing ta ngă, ta kiăng hmâo sĭt hăng tơlơi rơngai. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ta kiăng thâo gir run, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah kâo thâo ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap blŏng bơngăt biă mă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, brơi bĕ ƀing ta lăng nao pơ anăp tih, ƀiădah tŭ tơlơi tơnap tap, sa hrơi tơdơi ta či ban tơlơi hơdip kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, wơ̆t ană tơčô, ană tơčĕ kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi ah. Mông anai, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, tui hăng kâo, wơ̆t hăng abih bang ƀing ta. Mơ̆ng klăm anai, kâo pơdŏng tơlơi hiăp kơ kâo, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah hmâo mơ̆n, nă mơnơ̆ng hơget ƀing ta kiăng thâo hluh, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran, gir run bruă pơ anăp tih. Laih anŭn gir run nao pơ anăp tih hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lu mơnuih kiăng hơduah tơlơi rơngai, samơ̆ amăng tơlơi rơngai ră anai, Ƀiădah anŭn lu kơ khua tơbiă. Laih tơlơi anŭn mơ̆n, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi rŭng răng tar ƀar lŏn tơnah. Abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng sa ai sa pran. Laih gir iâu laĭ kơ Ơi Adai laih mă bruă kơjăp nao pơ anăp adih. Tui anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai. Ană mơnuih ƀu dưi djru kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, brơi ƀing ta thâo hluh, brơi ƀing ta tơlơi kơhnâo, amăng bah tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, brơi ñu čă hăng tơlơi hiam klă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă kơ ƀing ta lĕ. Hlơi đaŏ Ơi Adai ñu taih pơdjai lui, hlơi đaŏ Ơi Adai ñu mă krư̆, hlơi đaŏ Ơi Adai ñu ngă tơnap tui anai tui adih ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai ta kiăng hiam, samơ̆ ñu ƀing ñu kiăng sat. Yang sat ñu kiăng sat, laih tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hiam. Hrup anŭn mơ̆n ta nao tơlơi hiam, ta či ba tơlơi hiam, ta nao lŏn sat, ta či ba tơlơi sat. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hơwơ̆t ƀing pô hlơi ngă bruă amăng să amăng huyện, brơi khŏm răng, brơi khŏm kơđiăng, laih anŭn lŏn tơnah, laih čuah rơga, laih hia yuh kơ ƀing ta, kiao pơtao kơ ƀing ta dŏ lăm čar Việt Nam adih, ƀiădah lăm Central Highland Việt Nam, laih tỉnh Pleiku, tỉnh Dak Lak, laih anŭn Lâm Đồng, Đắk Nông, wơ̆t Kon Tum. Tui anŭn mơ̆n, anih anŭn anih jing ñu arăng pơyal Central Highland of Việt Nam Mi lĕ. Ƀiădah tui anŭn mơ̆n, jing ñu ană čư̆ čan, ană Đêga kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ bruă anai, brơi ƀing ta tơgŭ sa ai sa pran sa jua, brơi ta kơjăp mă bruă kơtang tui pơ anăp adih, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ƀing ih ƀuh hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai, brơi ƀing ih gir run tui dơ̆ng, mă bruă đĭ ai tui ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anăm klah kơnung pha djuai, anăm pơdjai pơrai glaĭ kơ phung djuai ania ta ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, ta lĕ ta hơ̆k mơak, sa hrơi tơdơi, ta či tŭ mă tơlơi phat kơđi, ta či tŭ mă tơlơi mlâo hanh, ta či tŭ mă tơlơi rơngot hning, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hlơi dŏ kơƀah, laih anŭn brơi ƀing ta nao jĕ bĕ. Hlơi dŏ lui wir, brơi ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai bĕ. Hlơi ƀu thâo krăn kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, brơi ƀing ta yua ĕp bĕ. Tui anŭn mơ̆n tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng hmâo. Mông anai lu tơlơi đaŏ Tin Lành kơ ƀing ta, Tin Lành Việt Nam miền Nam. Tui anŭn mơ̆n Tin Lành miền Nam Việt Nam anai lĕ jing ñu Tin Lành kơ Việt Nam. Laih anŭn gah klon anŭn lĕ jing ñu ƀing cộng sản nhà nước Việt Nam ñu hmâo wai lăng. Laih anŭn kiăng ta đaŏ kiăng tui ñu kơkuh kơ rup Bác Hồ, kơkuh kơ kơnuk kơna kơ ñu, anŭn kah ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, hơget ta kiăng, ta kiăng hmâo tơlơi hơdip, laih ta ană mơnuih, laih ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ta kiăng hmâo glaĭ kơ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, lŏn tơnah kơ ƀing ta, tơlơi git gai kơ ta pô. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn, ƀiădah mông anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀing Yuan ngă pit pet kơ ƀing ta. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ƀing Yuan ngă sat pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo hluh ôh kơ bruă anŭn, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Lu ƀing ană mơnuih Jrai ƀai kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơhnâo, hmâo tơlơi rơgơi, laih mă bruă kơ Yuan. Laih anŭn hmâo hăng tơlơi pơdrŏng sah, laih anŭn kiăng tui Yuan pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ta hmâo ƀuh črăn anai ka ƀu thâo abih met wa ayŏng adơi. Yua tui anŭn mơ̆n lu ană mơnuih ñu kơčăng hmang hăng hmâo tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn yua kơ pơdjai tơdruă, laih anŭn pơhrŏ lui ană mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih, kiăng ngă hiư̆m pă brơi phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hơdơr, ngă hiư̆m pă brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta thâo hluh, hluh kiăng ta ngă, hluh kiăng ta djru tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n kâo pô ră anai kâo kiăng kơ ƀing ta thâo hluh biă, laih tơlơi hơdip ta ană mơnuih, tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh ôh hăng tơlơi anŭn sĭt nik mơ̆n ƀing Yuan ñu či pơdjai kơ ƀing ta, kơ abih bang phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi. Kơtưn bĕ mă bruă kơ Ơi Adai, kơtưn bĕ rơbat tơlơi tăn djơ̆, kơtưn bĕ kiăng kơ phi đih tai laih anŭn pă anih anŏ ta nao ta kiăng thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta, pơtao kơ ta pô, lŏn čar Jrai kơ ta pô, laih anŭn kơ abih bang čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo rơnŭk Prăng rơnŭk Mi, ñu trŭn rai pơ ta. Samơ̆ yua hơget ta ƀu thâo hluh bruă anŭn lĕ. Tui anŭn mơ̆n, Yuan pơlŏm kơ ƀing ta, lĕ Mi gơ̆ khủng bố, lĕ Prăng gơ̆ sat ƀai, laih anŭn pơrăm pơrai kơ phung djuai ania, pơrăm pơrai kơ ƀing ñu, pơrăm pơrai ƀing đai muai ƀơi wơ̆t hăng tha, tui anŭn met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn klăm anai, kâo kiăng pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Gir run bĕ đaŏ kơ Ơi Adai, gir run bĕ mă tơlơi hiam klă, gir run bĕ mă tơlơi mơak mơai pơ anăp adih. Yua hơget ta dŏ amăng tơlơi mlŭk gu, yua hơget ta dŏ amăng tơlơi tŭ mơ̆n, yua hơget ta ƀu khĭn kơdŏng glaĭ kơ kơnuk kơna Yuan klin. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn amăng klăm anai, kâo či pơjưh tơlơi pơhiăp kâo. Hơ̆k mơak, pô hlơi hmâo hmư̆, brơi kơ Ơi Adai tuh tơlơi mơyun kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ih, laih anŭn tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp dŏng đĭ dơ̆ng, brơi ƀing ih subscribe, laih anŭn share, laih like, laih anŭn comment lăm video kơ kâo. Laih tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn hơ̆k mơak amăng klăm mơmŏt anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih rơkâo dŏ hiam.